Tutok-tutok dito. Salt, a small amount of salt. And then, imikos-mikos na yung mukha niya. Ako din. Uy, yan. After all the salt, dissolve all the ingredients. O, namikos-mikos yung ubing na yun, oh. Oh my God. Mikos-mikos din yung nanay na yun. Rian, i-shoot mo dun, oh. But 30 seconds pa lang. Pinatay niyo Rian. Ha? Pinatay niyo. Again? Yeah. Ano ba, mga estebes na bata, oh. Nakikialam. Sige. Okay na yan, be. Tikman mo nga. Okay. Lang. My bladder. Bladder. Mga bladder. Hi, bladder. Lagyan mo pang ganun, be, oh. Sige. Baka mo. Ikaw na. Ayun, oh, gunting. Pag ganun na lang ang mawara ko, kaya ganyan. You add. Dagdag ka ng dagdag para marami. Para sila kuya mamaya mayroong pancake. Ala, peryang. Dandahan na. Okay. Add. Ala, peryang na pancake. Okay na yan. Sige pa. Sige, wala nang lasa. Ano walang lasa? O, tama na. Huwag mo ibuhos ng ganyan. Yan. Yeah. Just add. Kailangan, tansyahin mo lang yung mikos-mikos mo din. Tansyahin lang din yung mga flavor na yan. Ano bang lasa nito? Like that. Ano eh? Okay. Ganyan talaga. Okay, hanggat di ka mapagod yan. Oh, tignan mo naman. Sige. Make us to right? Make us to the left. Everybody make us. Oh, Make us to right? My future mikos girl. Tatawa pa yan, oh. Ganda ng ngiti. Ako rin, oh. Ganda ng nanay. Ako din. Ikaw din. Oh, di ba? Habang nagmikos-mikos. Oh, ulit. Wala, nangulangot pa ang babae. Mikos-mikos yung ilong. Yak. Be, baba ka, malaglag ka, oh. Okay na, be? Ano na? Yung ganun, be, oh, umaalsa yan pag ganyan. Sit aside mo, and din. Hindi lumalabay. Sige. Ayan. Kadiri dito, be. Kadiri ka naman. Kakahiya sa Sige pa, be. Iikat mo na lang. Ay, kunin. Rian, wag ka na ganyan. Ano yun? Black na yun. Yung... Ay, asukal. Kala ko. Ano to? Ay. Nag-iiba. Oh, yun o. Nag-iiba. Sige, pulot-pulot lang. Mekos, hindi po. Ayan. Cute. Yan yung ginagawa ng mikos. Mikos. Ang ganda ng akong mixer, oh. Akong mixer. Sos. Na malapot na, be? Mekos to right? Uy. Until the Rian. Pwede na to.